Oyentenan tur bon tardi, bon tardi, bon bini serka nos den e programa Dushi manera nos tur sa tur merdia djis despues di diesdos or nos ta kuminsá na Bos di Boneiru 94.7 Mi Deporte. Nos hendenan di Special Olympics un bon tardi y lidernan tur un bon tardi y danki pa bosnan trabou cu bosnan ta haci diariamente cu nos hendenan deshabilita. Pasobra si nos no haci nada cu nan, si nos no dedica tempo na nan, si nos no duna nan atencion, ta ken ta dun'e pa nos? No me cu no mesho nan, anto esey ta haci nos grandi tambe. Y Éxito ku bosnan training pasobra djis aki bos ta sali fe Boneiru pa bai representá Boneiru atrobe. Bo men sa pa boso bin ku hopi medalia, ku hopi eksperensianan nobo i tur eseinan. Nos hendenan kasi aña awe un pabien, laga bolo bai bin awe tambe ku bore so so. Anto esnan ka kome kaba. Bon probecho si nan ta kome kòrda tin omiras i bon apetit. Omiras ta ei kem kem awe atrobe i esnan ku tin un kibrante salú shonnan ya beterschap kòrda bon hasi bo kosnan bon ya pa asina bo rekuperá mas pronto ku ta posibel. Nos hendenan di Hulanda, nos hendenan di Kòrsou, Aruba i rònt mundu ku ta skucha nos, un felis atardi. Shonnan, awor aki internashonal tin hopi kos ta pasa i Ora ku mi mira Boneiru tambe ta den e wikènt, e siman ki kaminda tin futbòl, kamin ku nos selekshon di Boneiru ta bai hunga na Boneiru, na Rincon, Stadion Antonio Trinidad. Ke men di tur kos nos tin na nos fabor. Nos komo nos ta na Boneiru, nos selekshon ta hunga na Boneiru. Ke men di, ban mira shownan awe nochi a la karga pa stadion. Anto hendenan ka gana e kachi shownan kora bon, mi tin, mi tin boso kachi. Mi a entregá unu kaba i e dosnan ainda mi tin ku entregá nan. Ke men di, no, mi a entregá dos, ainda mi tin unu i Nani, kora bon, mi ta warda bo despues di programa. Anto pa awe nochi mi a haña yamada plus app kaminda ku nan ta puntra mi ku awe nochi tin live streaming di Bos di Boneiru komo ku ta algu di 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 Concacaf. Di esei nos no nos no ta haña e derechi, of no Boris? Nos no ta haña e derechi ku nos por zend ku nos por bai live streaming. Dus no, pa bosan sa, no no no. Anto via kua kanal nos por mir'é esei nos tin ku su nos tin ku buska ainda via CFU pa wak kon nos ta hasié Concacaf, kon nos ta hasiele, kon nos por mir'ele. Pero Úniko kos hopi hende ta bisa tende ki ku nan ta pas'é na televishon. Mi ta bisa, mi a bisa dos, basha ban stadion! Pero tin mi ta komprondé ku tin hende ta traha, warda, etsetera, ku nan ke mir'é na televishon yama ku nan no por. Dus ami ta ei ku Dios su poder, mi kachi ta ei kaba, ma kuma mi kachi ke men di ora ki ta yega, mi ta yega, mi a spera ku Ora mi bai mi tin rei largu pa mi kana drenta. Anto e muchanan ka gana e kaartje seka mi wak mi di e di dos wega, e wega di Boneiru, wak mi na banda di e e garoshi di popcorn pa nos por treat bosnan un popcorn tambe. Ke men di yega bo sin yega mi ta bai para einanan. Bon shownan, boso tende muchanan, hende grandinan, bisa boso yunan. Ok, shownan awe, awe nochi, no, Kòrsou ta hunga dia 27, pero komo ku China, e ta hunga kontra China na China. Komo ku China su orario ta 12 ora dilanti di nos, Ke men di e ora ku aki nan nan laga nan bisa tin djesunor djanochi, aya nan tin djesunor di mainta. Anto esei ta nifiká ku Kòrsou ta un enan nan nan ta transmití e wega, awor m'a komprondé ta na ta na Tele Curaçao. I tambe bo mes sa awendia tin e style di live streaming, tin Direct TV, tin tur eseinan, bo por mira e wega ta kuminsá mas o menos diesdos or di mardugá dia 27. Ke men di ora dia kende bo ta mira Boneiru hunga awenochi, sali stadion, bo ta lèn un ratu, tin tèsa ku bo por dal un ora, dos ora i soña ei, lanta 2 or pa bo mira Kòrsou hunga kontra China. Ban wak kon Kòrsou lo bai presta kontra China, pasobra China ta un lugá ku su futbòl tambe ta hopi haltu i tantu beisbòl. Hè? Bo mes sa ora di Olympische Spelen asina aki ta bari China ta bari medal di oro nan bai ke men di un lugá asina grandi kompará ku un lugá asina chikitu ta bai midi forsa ku otro. Shownan. Dus esei ta tuma lugá awenochi, ya, dia 27, ma pero ora 27 habri, hopi bia e ora nos a drumi kaba, pero tin esepshon marugá ku ta bin aki, pasobra nos ta bai mira China kontra Kòrsou. Tambe dia 31 Kòrsou lo topa ku Australia, anto esei bo ta haña e live streaming di FIFA. Nos a pidi FIFA pa habri esaki ta un informashon ku mi a haña, live streaming pa Kòrsou i nan a keda di hasi esaki. Bon, esaki bo por hañ'ele, bo tin ku buska e live streaming di FIFA, anto esei bo ta bai haña mesora bo por mira e wega. Dus tambe nos tin wega pa klasifiká mes, esakinan si ta wega serio serio serio, ke men di esaki ta e weganan e parti UEFA. Kaminda ku e klasifikashon pa e e kampion mundial pa e e World Series oh World Series e e ta kia pasa mi no pa e Kopa Mundial anto bo tin esei ta un ora aki bo ta haña Turkia ta hunga ku Romania bo ta haña Tsjekië ta hunga ku Irland. Irlandia, bo tin Dinemarka, amo mira Dinemarka aki no, kontra Noord Marsedona, Donie, Marsedona na papiamentu, ato Dinemarka ta Denemarka, mira kon un Denemarka ki un un lugá ku tabata bai mundial riba su mes pasa gana tur kaminda pasa bai mundial awor aki tambe a bai hopi atras. I kaminda ku e tin ku bai un e wega di repechahanan, kaminda ku e ta topa Noord Macedonia awe, esei ta sosodé 3:45 awe tardi, i tambe bo tin Italia kontra Noord Iran, otro pais mundialista, Italia ku diferente kopa mundial ku ta tambe ta struggle na e momentunan ke men di lastu añanan aki ku awe wowo nan ta pasa pa mundial. Laga nos bo mira kiko nan ta hasi awe ku Noord Irlandia anto pa nan wak ku nan por pasa tambe. Tambe nos tin Polonia ta bai enfrenta Albania. Tambe e tempunan aya bo ta haña ku Polonia ki tambe ta un ekipo ku pasa e ta pasa bai bai mundial duna bon resultado riba mundial tambe. Nan tambe tabata tin hungadónan grandi manera tur ekipo na mundu ta tin hungadó grandi tabata tin un hungadó ku na su fam tabata Lato. Mi ta kòrda Lato kla kla e manera ki kon e tabata. Anto bo sa bo sa kiko ami mi gusta mira? Ora ku un hungadó, e por ta di kua deporte ku ne ke ta, ora ku ne tuma hunga pa un ekipo, laga nos un pais, ekipo, ménos e ta hunga kontra un pais grandi òf un ekipo grandi, e ta duna resultado, e ta pasa den e grandinan manera ta chikitu nan ta. Pero dor ku n'e pais kompleto no tin tantu hende dje bon ei bo ta haña komo tim nan no por yega muchu leu. Anto esei da p'esei manera den beisbòl e kon aki mi ta duna mi pensamentu no. Ami gusta mira batedónan den tim chikitu bati kontra pichernan grandi. Anto. Esei ta algu hopi great mes pasobra mayoria bia e batedó bon e ta den ekipo grandi. Pero no ta tur hende atrobe ta bisa mi ta bai ekipo grandi. Dus den e Polonia aki esunnan ku ke ku ke bo bai Google bo ta buska Lato di Polonia anto bo ta lesa su relatonan. Bo sa komprende anto bo ta bisa hey e meneer aki tabata un hende masha bon mes. Nos tin tambe pa bosnan WK Play-offs, ke men di esei tambe ta e e weganan di play-off pa e e kampion, ke men di dia 26, esei ta sosodé atardi aki, ku ta Suriname, Surnam kontra Bolivia. Nan ta midi forsa Monterrey kontra Me na Mexico, na Mexico Monterrey. Anto tambe tin un mas wega ta hunga na e mesun momento ey tambe na Mexico. Esey un ta tuma luga na Guadalajara, un ta tuma luga na na Monterrey. Ke men di esey ta weganan pa awe, play-offs nan pa awe. Esey ta unu ku Bo mester sa na Surinam mi ta siguié tambe Hulanda via Hulanda nan ta hopi bezig ku e wega di Surinam aki bo ta haña diferente den hungadó grandi na ei ku a hunga pa Hulanda manera un Seedorf un Ten Kate un tin un mas Stanley Menzo nan diferente awor aki ta preokupá duna nan pensamentu, duna nan idea pa Sürnam pasa. Ke men di, si Sürnam logra pasa, bo ta haña tres, tres pais ku a forma Reino, pasobra awor aki Sürnam no ta e mas ku tabata den Reino, ta den un mundial, anto esei tin dos aden kaba ku ta Hulanda mes i Kòrsou i falta awor pa Sürnam drenta. E kos ei lo ta hopi great ora ku mañana Dios ke Rene a bin mas riba e resultadonan. Anto otro bia ku nos tin e programa trobe Ku Surinam klasifiká, nos ta papia di su pool ku la kai aden, ken e lo bai topa, etcetera. Pasobra esei ta kla kaba, no? Esei na sak'é mashá dia, anto la hisa su lugá ta ei butá ei, ta e nòmber so tin ku yena. Anto nos ta spera ku nan yena Suriname. Paso paso Bolivia tambe no ta makkelijk no, Bolivia no ta un ekipo facil, bo ta haña ku Bolivia aki ta un ekipo super duru, bo mes sa esei ku e logra pasa tambe bo ta haña hopi bon ku prestashon di nan den mundial. Dus laga no ban spera shonnan. Surinam pasa kon ku bai bin nos tin link ku Surinam, nos tin hopi Surinameño na Boneiru, hopi juffrouw skol ku meneer skol di Surinam, te hasta dòkter no tabata tin di Surinam i esei ta hendenan ku ta duna nos nos isla un push hopi bia pasobra nan ta hopi bon den nan stòf i esei ta buta ku semper nan a a duna nan aporte na Boneiru. Mi konosé hopi den onderwijs. Ki ora ku nan bini ta den onderwijs, awor aki tin pafó di onderwijs tambe. Ke men di eseinan ta hendenan ku ya, bo mir'é ta hendenan hopi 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 bon mes den, vooral nan ta bon den hulandes. Esei nan ta mas miyon ku nos den hulandes, in het algemeen hè, en general. Kora bon, mi ta bisa ku nan ta mas miyon, tende hopi di nan ta bon. Ok, shownan, esei tabata un tiki di di mundial i tambe bo mesa nos a bin Boneiru, na Boneiru nos Kopa Lito. Tende ki e schedule pa Kopa Lito pa e siman ki tei. Laga mi wak, bo ta mira ku dia ku dia 27 wo bo tin e veldnan kasi tur veld bon bishita. Anto esei ta buta ku nos tin dia 27 di mart, ke men di mañan ku Dios ke, nos tin riba veld di A. ATC. Nos tin pa sinkor nos tin U diesinku A ATC A kontra Young Boys. Tambe nos tin des riba mesun vèlt di ATC pa shetor nos tin U diesinku A ku Titans A des U diesinku A Titans A kontra Flamingo. Tambe dia 27 di mart nos tin riba vèlt di Elion Flores. Einan ta bai tin kuater wega. Nos a kuminsá sinkor ku U diesun B, ATC B kontra Estrellas. Djes des e e e sinkor djatardi mes nos tin U diesun M ku ta Titans kontra Real Rincon. Pa seis or tin dos wega ku ta U 11 A ku ta Titans A kontra ATC A i mesun orario na parti vèlt na dos ta U 11 A Vitesse A kontra Flamingo A. Ke men di bo mes ta mira e ora ei ku tin para akinan nan programá ku u mester ta tin un wega, esei a wòrdu kitá riba vèlt di Antonio Trinidad. Djainan nos tin pa 24 di mart, nos tin ocho or djanochi na vèlt Antonio Trinidad ku ta bai entre U 21 Real Rincon kontra Titans. E esei ta dushi pa wak. Pasobra ta nos muchanan ku ta hunga den nos futbòl e high class mes. Ke men di muchanan ku ta move bon. Djainan dia 26, esei ta 25 di mart eh. Anto dia 26 di mart nos, si 26 di mart esei. Nos tin riba veld di Antonio Trinidad nos tin U 21 atrobe esey a wordo cancela shonan dus e schedule ki mi ta mira aki esey a wordo cancela ke men di e ora nos a keda cu un wega e wega di Na veld Antonio Trinidad pa ocho or U 21 Real kontra Titans. Esei tabata nos hubenil, nos muchanan. Homber, aki nek na Boneiru nos muchanan ta drai zeta. Un saludo na Ryan, Marta, na Carol. Mira aki, nan ta traha inkansabel pa nos muchanan. Hopi bon rumannan. Dal bai. Laga ken ku ke bisa kiko na ke, ma no bek. Paso ku boso bek, ta tur nos muchanan ta kai den otro. No, mesei nos no ke mira. Ayayayayay. Pa Boneiru awenochi, shonnan. Mi ke mi mi ke pa pa hendenan bèl, mi ke pa boso bèl pun bisa boso skor, deseá e ekipo bon awenochi i mas kosnan bon no. Paso nos ta bai traha awenochi, nos ta bai pa e Concacaf seri shownan. Si bo ke papia algo di dje, bo sa kuenta, ke men di kuenta kon kon bo ta mir'é, kiko bo tin pensamentu. Bo por laga nos sa pasobra e hendenan ku ta organisá etcetera nan ta skucha pasobra pa nan warda o kritiká e kos ei mi ta hari. Ma ku un kos no ta bai bon un ta kritiká bo ta kritiká ta korigí bo ta korigí. Bo sa tin ora no shownan ora bo sa un kos anto bo mira kiko ku ne ke ta kua ramo ku ne ta kua nivel ku ne ta kua ramo kua rango ku ne ta. Ku bo sa de kos, ku bo ta op de hoogte de kos, bo ta papia, bo por bo por bisa, bo por sera boka tambe, bo por keda ketu tambe. Manera ayer mi ta kombersá ku un persona den den un establemento, anto e ta bisa mi, Rey, bo sa kiko nos na Boneiru ki falta hopi, nos falta di lesa. Mi a tende nochi tambe bisa e kos ei aki den nan. Anto nos ta papia di un kos sin a lesa, sin sa e historia. Anto e koe ami ta konsehá, atvisá tur hende, lesa! Si bo no por, si bo no por lesa, buska un ku por lesa pa yuda bo. Anto e ora ei bo ta bo ta bo bo por bo por kombersá riba tópikonan hopi bon. Pasobra bo no ta kombersá bo sa den aire riba nubia. Bo ta papia di kos lesá. Anto no pasobra nos tabata papia anto e ta bisa manera ami mi por bisa koe pasobra mi ta lesa. Ta un hende ku ta lesa tambe, un hende hopi hopi konosí na Boneiru. Anto e ta bisa mi nos ta borta, nos ta papia esei si no bon den dje pero bon lesa esei si nos no ta. Un ta deskriminashon ta realidat esei nos un por yuda pero ya. Ami ku mi no sa un kon mi ta keda ketu. Ta ora ku mi sabie mi por duna un opinion, mi por pensa, mi por pensamentu. Bon, shonnan, ok, dus Concacaf seri, bo komende e schedule pa awe. Don, esaki bo ta tende hopi propaganda dje, ma tòg nos ta pas'é i nos ta papia riba dje. Bo tin pa kuator, Bo tin Sint Martin kontra Barbados, ke men di esei, mira aki, San Martin kontra Barbados, esei ta tuma lugá kuator djawe tardi. Despues pa anochi, mitar di nuebe, 20 30, aiaiai, nos Boneiru tin ku bai midi forsa ku Sint Vincent and Grenadines. Mira aki. Tin hende a bisa Granadines, Granadines, ya. Ami, ami tin diferente, depende ki ku bo ta habla ingles o ku bo ta habla papiamento o bo ta habla spañó, bo tin bo aksento ku bo a buta den dje. Ta p'esei bo ta bisa no, ma úniko un ku mi si por lesa zuiver zuiver ta Bonaire. Mi por bis'é den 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 ingles, den spañó, den tur manera, esei sí mi por. Ke men di Boneiru ta sali i e ta enfrentá Sint Vincent, manera nos ta bisa, ban wak kiko nan ta hasi, mi ta pidi nan, mi ta pidi e coach, mi ta pidi boso hunga un wega Aanvallend, un wega di atake. No bai sinta defende pasobra einan bo ta train bo atake pasobra akinan wak pa bo no laga bisa si bo perde mes, si bo perde mes pur bo perde ku score minimo atakando pasobra si nos no siña ataka hamas nos por yega na gol, hamas nos por bira bon den nos atake. Ban buta ban bute sinkuenta sinkuenta. 50 atake, 50 defensa. Anto esei awe tardi mi ke mir'é riba tereno. Pasobra si nos keda hopi den nos defensa pa nos no pèrdè, mi ta kere e ora nos a pèrdè mas ku nos pèrdè un wega, un pa nada, dos pa nada, dos pa un, etcetera ku skor chikitu. Pero mi ke mira atake awe, mi ke mira atake. Atake bai, atake bin. E vèlt ta nort-zuid, atake pa zuid, atake pa. Pa nort, atake pa nort, atake pa sùit. Asina mi ke mir'é. Anto esei, bo ta na kas, bo públiko ta bo tras, nos tur ta bo tras. No tene miedu, no koberdiá. Tuma kurashi, ban mira pa no ataká, no mester por hinka gol awenochi. Pasobra ku no evitá di hinka gol so. Of bo ta 80% na defensa, 20% na atake, esei den e weganan aki pa ke men di no ta e no ta atraktivo pasobra ta ora ki ta bo ora di train pa bo wak kiko bo muchanan tin aden. Nos tin despues dia nos tin dia 29. Nos tin atardi pa kuator, nos tin Barbados kontra Sint Vincent en Grenadines. Mira aki, esei tambe ta un wega ku, ya, ku nos ke mira futbòl internashonal shownan. Bo ba bai Stadion Antonio Trinidad. Anto pa anochi dia 29 nos tin Boneiru kontra San Martin. Tambe mi ke mira masha masha tantu mi. Mi ta mira San Martin, mi ta mi ta pensa e bai wak e awe tardi pa mi mira kon e ta move i ya, mi a spera nos hendenan tambe bai wak nan pa nan sa kon nan tin ku kontrusí San Martin. Shownan, e weganan aki nan ta package pa e dia. Ke men di awe ta un package kaminda ku mucha ta paga sinku dòler, adulto ta paga 15 dòler i 60 pluser ta paga tin ku paga 5 dòler so so. E ticketnan ta nan ta obtenibel na Lisa Convenience Store, Bonaco y tambe Pomp Station Rincon. E eshonan sinku dòler so so pa bo mira dos wega. Diesinku pa adulto so so pa bo mira dos wega. Barata, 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 barata mes. E zestig plusnan sinku dòler pa mira dos wega. Anto esei bo ta haña ku pa nan kontribuí ku algu esei ta hopi bon. Nan por hasié un tiki mas me. Ya, nan por rabia ku mi ku mi a bisa hasié un tiki mas, pero nos ta mira wega internashonal. Esei ta konta ku semper nos a pidi pa hunga bala. Nos hopi hende a ta pidi pa nos hunga bala na Boneiru, ata momento ku nos ta hunga bala na Boneiru. Anto mi ta hopi kontentu ku Concacaf a skohe Boneiru komo e team pa e lugá pa por a organisá esaki, e Concacaf Serie aki, pasobra nos ta kumpli ku tur tur reglanan ku ta pasa di un stadion. Anto esei ta hopi great nos nos Boneriano mester ta orguyoso ku nos ta chikirito asina aki pero nos tin algu ku laga nos bisa mundu ta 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 hañ'é bon. Anto esei ban duna nos komportashon tambe. Komportá nos mes pasobra esei ta algu masha masha esensial. Bo ta haña bon punto na pasobra tin opservador ende na e tei tur kaminda ku tin ta maka ku koi FIFA, Concacaf, CFU tur ei bo ta haña ku nan ta bin kana wak ende nan ta bin kontrolá nan ta kontrolá kon komportashonnan ta Kon e organisadónan ta draai e kos, kon nos di Boneiru ta komportá nos menshonan, e kos ei ta sumamente importante pa se mañan ku Dios ke, no? Kiko ku ta por pasa, bo sa den region, nan ta bisa Boneiru t'ei, ban, ban Boneiru. Bo komprendé? Anto esei ta hopi bon pa nos shonnan. Mi ta spera ku kada hende na Boneiru ta sinti, tin e sintimientu ei ku i ta orguyoso ku nos por haña futbòl na Boneiru un manera internashonal. Anto esei mi ta mi ta masha kontenti dje. Ojalá Un den ekipo grandi na e bisa tende ki laga nos pasa train un rato na Boneiru sikiera un siman sigui pa sigui pa Merka, Canada o Mexico. Esey ta hopi great pasobra aki nan nan sigur sigur ta dushi, ta bon. Dus nos tin tur kos Ku nan por ku ta kumpli ku nan. Nos transportenan ta bon, nos klima ta tremendo esei nos hañ'é di Dios. Mira aki, shonnan no mester ta hopi kontentu ku esei. Bon shonnan, mi promé ku mi bai ku un karta ku mi a haña, nos tin un hende na liña. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. Bon tardi, bon tardi na radio skuchanan rei. E lokual ku bo ta bisa ei rei. No mester ta orguyoso di por tin e weganan na Bonaire aki ku ta weganan internashonal di Concacaf i e prijs ku nos ta paga no. Si bo ripará esun e sesenta plus ku e muchanan nos a paga mas barata ku ora no mester paga pa wak un wega di no me kampeonato ginani pasobra ta dos sinkuenta e sali pa wega si bo saka e kalkulashon. Bo comprende? Sí. Y normalmente nos ta paga tres pa wak un wega internacional. Sí. Y locual cu a bisa cu paisnan djafó of no por bin afó no mester tene cuenta por ta bien inside coy cu nos di Boneiru tin un parti di sponsorship den PSV di Eindhoven, Hulanda cu ta e ekipo na cabes pa bira campeon awor di parti di di toeristenbureau. Mi sa cu hopi inside coy. Pero ku Boneiru, meskos ku Kòrsou tabata patronisá Ajax, Boneiru tambe ta patronisá PSV awor aki. Men di no pèrdè di duda ku un dia no lo por bira PSV kontra selekshon Boneiru, pasobra mi ta kere nan lo por hunga kontra tim Boneiru òf kontra kualke otro tim. di den regio ki hunga na Boneiru. Bon, danki. Ey, ey, Venchi, Venchi, wara, wara. Tene ki, Sí? bo, bo ta bisa den e, e, e kaso, por ta bo sa mi yon ku mi, den e kaso ki ku Boneiru ta na PSV, Boneiru mester paga hopi sèn pa e parti ei òf PSV ta ya nan ta drenta un deal kaminda ku Boneiru ku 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 Tourism Bureau por hasié mas barata ku ta posibel. Tin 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 sèn hinká den e kos aki? Esei ta parti promoshon turístiko pa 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 Boneiru no. Bo comprende? Anto nan ta hasié de forma meskos ku Kòrsou hasié ku Ajax. Nan a invertí un parti sèn den e sponsorship pa promové e turismo boneriano vooral parti di Hulanda i Europa. Ok, ok. Hopi great, hopi great. Esei, esei ta un parti, bo sa, ya, nan ta hasi uso, bo ta eina? Ok, Sí, mi ta, mi ta. Así, nan ta hasi uso di esei via deporte pasobra kon ku bo kon ku bo mir'é futbòl ta un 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 ke men di e e e e deporte rei kaminda ku tur hende ta mir'é. Bo komprendé? Anto esei ta hopi bon nos Toeristen Bureau ta hasi. I no no lubida no rei ku ora e ekiponan nan ta hunga Champion League, nan ta hunga Europa League ke men ora bai hunga afó nan ta mira e parti di promoshon di Boneiru tambe via di e ekipo. Bo por mami? I ora ora bo mira ora bo mira e weganan ei tambe mi sa tur e pasobra PSV nan ke hopi hende ta mira kasi tur hende ta mira Barcelona, Real Madrid, Chelsea etcetera pero ora bo mira bo ta mira tambe ku nan ta hasi propaganda tin e Tin bo sa abou, abou ora kantu de veld kaminda ku bo ta mira e propagandanan pasa asina aki, bo sa mir'é, Boneiru. Sí, bo ta mir'é, bo ta mir'é i si bo mira te hasta na e barnan no ku tin den e stadion, bo ta mira ku nan ta hasi sierto promoshonnan di Boneiru ku kosnan di dive, kosnan bou di laman, ke men tin un promoshon hopi bon pa Boneiru. Den e seccion di deporte vooral di parti di PSV na na Hulanda. E otro ancora ami no rey, PSV practicamente bo bisa e ta campeon di Hulanda. Nan no a gana contra Telstar pasobra nan ke bira campeon na Eindhoven. Bo comprende? Nan ta ke bira campeon. Nan bisa ay nan a perde cu Telstar, pa nan bira campeon fo'i cas, nan ke bira campeon na cas. Bo comprende? E coco bo bisa aki? E ko ku bo bisa ki Fenchi, e ta hopi great pa Reagan Chichi homo. Reagan Chichi, bo tende? Well, Ok. Danki pa bo informashon Fenchi. Masha masha danki. El a trese un punto tremendo dilanti ei, ato mi kier a bisa mesora, mi sa, paso mi a papia ku hendenan ku tabata serka. Ta tin un tempu ku Kòrsou tambe tabata ku nek òf ta nèk. Un di mi ta mi ta kòrda wor aki, mi kier sa ta nèk. Anto e deal ku Kòrsou tabata tin ku nèk ta nos ta nos ta sponsor sierto kos pa bo buta nos nòmber riba kamiseta, hasi propaganda. Pero bo mester tuma hobennan di Kòrsou. Awor kuantu hoben mi ta kòrda, pero awor awor mi ta me bisa bo sèn ku aki en case ku hende Boneiru, muchi Boneiru bai pa nan no kai den e problematica, pasobra ora bo tende un kos bo mester siña di dje. Ki ta pasa? Nan tabata tuma e e e hungadónan den kas di famia. Paso e ko aki ta ko ku hopi bia e gaya ke di Kòrsou e bisa mi nos ta papia kon nèchi so pero e kos ménos nèchi nos no ta papi'é pero ami ta bis'é no pa kritiká ni nada pa mustra nos hóbennan si nan haña e oportunidat pa nan no kai den e lokual ku a pasa. Dus bo ta daña e hendenan aki tabata bai Kòrsou, Kòrsou, nan tabata bai ta nèk òf ta nak, mi no ta, esei mi ta debe bosnan. Anto nan ta tuma nan den kas di famia. Bo mester tin hopi hende laga no bisa ku den den e e gremio ku tin un tiki sèn. Anto ki ta pasa hendenan aki, e gainan aki nan hasi mal uso den e situasi aki kaminda ku nan trata nan masha bon mema pero nan tabata bo mester mishi ku kos di e hendenan i mishi ku e hendenan mes. Ke men di, Mi no ta bai den detaye sobre esei, djis oppervlakte boso mes por kaba yen'é. Anyhow, nan a para e kos ei mesora. E direktiva di NECA bisa tende ki e kos aki ta pasa, awèl, nada nada nos no ta tuma ei kibra tur kontrato ko, pasobra si no famianan lo sufri dor di esei. Anto esei mi ta bis'é pa un mayor tende ku su yu tin ku bai Pa e por instruí e yu, pa bisa e yu, Tende kiko wòrdu tumá den kas, bo komportá bo segun e kas su regla ta. Pa no tin kuenta si na Boneiru mei kiko, nò, e kas su regla ta disidí kon bo tin ku marcha. Anto esei ami, Rei Finis, ta bisa bosnan esei. Un ta un ta malu, mi a kere ta bon ku bo por avisá, i si nos no tabata sa, awor aki nos a sa sierto kos. Nos a haña sierto informashon. E e, laga mi kaba último, mi a kere ku nos a kaba mas trempan Boris, pero no. Komunikado! E kos aki a sali pa tur kaminda. Di e forma aki direktiva di FFB, Futbòl Boneriano, ta duna e siguiente informashon tokante e proseso ku a kana ku e ekipo di SV Young Boys. Direktiva di FFB ta atmití ku e proseso no a kana korekto konforme e reglanan vigente. Pa esaki pa esaki direktiva di FFB ta pidi su deskulpa na e ekipo SV Young Boys i ademas ekiponan. Di e forma aki FFB i e ekipo SV Young Boys a yega na un akuerdo konhunto pa evitá ku e disputa, e disputa ku tabata tin, ta yega te na korte. Boso sa, ami ta tin gana pa e bai korte pa mi mira kiko wes ta disití. Ami ta tin gana djis pa mi wak kon e kos lo a kana. Esaki ta ser hasí na benefisio di futbòl boneriano. Komo resultado, SV Young Boys ta sigui partisipá na e weganan di Gampeonato 2025, 2026. Di e forma aki direktiva di FFB ta konsiderá ku e proseso ta finalisá i ta informá ku lo no bai mas den detayes. Firmá pa Luti Balentin, direktor di FFB i tambe Bito Alberto Gilbert Alberto, presidente di SV Young Boys. Dus Luti Balentin, presidente di FFB. Shona, esaki tabata e karta ku nan a manda. E ta sirkulá ba un dos tres dia kaba i awe mainta Rene a bisa mi, bo tin ku pasa e kos aki, anto paso si ami a bini mi lo pas'é. Anyhow, mi di, un ta problema, mi ta les'é pa tur hende tende kiko a pasa, paso e kos aki segun mi E ta riba website di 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 FFB tambe. Pasobra mi a mira un kaminda, mi no ta kòrda na una, pero esei ta buta ku FFB, direktiva di FFB a asumí ku e proseso no a kana bon. Pero den mesun rosea ami ta bisa ora ku mi mira e regla, ya, FFB a laga e proseso, so ora ku no papia di koe ki di ei, ora mi a sali tin diferente hende bel mi, diferente, mi a topa diferente hende ku nan ta bisa mi si FFB a bisa, pero ya, e e e e regla si Young Boys no a aktua, ke men di no no a us'é bon, pasobra e ta tal manera, anto bo ta tende ku abogadonan a bisa ku ne regla por bai dos kaminda. Anto ora ku ne. un regla por bai dos kaminda, ku ne por bai tur dos kaminda, ku tur dos kaminda ta korekto, si mi skohe pa A, mi ta korekto i si un otro hende skohe pa B, tambe e ta korekto. Anto e ora e ta wes tin ku bai disidí pasobra tur dos tin rason. Awor, den tur dos ku rason, kua ta haña rason, e rason máximum, esei ta wes tin ku disidié. Anto esei nos tin ku wak FFB tin ku kuminsá wak. Ami ta bisa no bai akudí ku tipi regelnan asina ku ekiponan, pero buska huristanan. Ku ta hasié bende, ta hasié waterdicht. Huristanan, dos tres hurista sinta huntu, studia kon nan ta atendé ku e reglanan aki. Pasobra si ku ku ekipo, asina ku bo bai ku un ekipo, un ekipo si, un ekipo no, anto bo ta bisa atel aki. Hopi hende ta bisa e e e e ta zona dictatura o no. No, no ta dictatura, e ta algo cu huristanan bute, e hurista ta imparcial, e tin sintimiento pa yun ekipo, e ta wak su ley, su regla, su bukinan, hisa, buta, firma, toro! 12 45 shonan e e ora ku bo ta bai kome òf ora ku bo ku bo kome kaba shonan Bon probecho, pero ku bo ta kome ainda un kaminda tin na Boneiru pa nos bai kome. Esei ta na Omiras. Bo ta riba kaya, bo ta koriendo òf bo ta na trabou ta sinta pensa kiko bo ke kome esaki. No, tende ki djis bo ta yama Omiras. Anto Omiras su koki prinsipal tin pa abo awe kabritu stobá. E e bananas tobashonan i i kot ku ta duna hopi heru. Mira ki bo bo wesunan ku bo spiranan ta bira manera heru. Hombre, tambe bo tin aros bruá, esta bon, aros bruá. Nan tambe nan tin sopi, nan tin sopi kabritu, sopi galiña. Tur esakinan bo por haña nan ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá o machiká. Shonnan kune ko berde ya den dje. Mira aki, hisa buta shonnan, manda bo ta manda e kos ei den bo vehíkulo. Mira aki, masha dushi mes e kos ei ta, e ta duna forsa, forsa, forsa tambe. Tambe nan tin, nan tambe nan tin e berdura herbé òf salada bèrdè. Tambe tin galiña, porkchop i lomito. Tur ta hasá ku su sous. Bo mes sa dushi asina aki. Anto ke ko bèrdè huntu kuné, mira aki, òf aros. Mi sa tin ei ta kome kon ei tambe ku funchi, hòmber. Tin nan ta dal nan ku funchi. Tur esakinan bo por hasi bo pidido na serka Omiras na numero telefon shete ochenta binti ocho ochenta. Dus shete ochenta binti ocho ochenta. Tambe bo tin e style di delivery o miras a corda riba e parti ey tambe. Pasobra nan ke nan ke yega cerca tur hende, anto esey bo por haci e e bestelling via EAA Transport. Nan ta deliver e cuminda te caminda cu bo ta. Anto bo ta logra e delivery ey na numero telefon sinku nuebe nuebe, shete nuebe seis, 28 26. Nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Kòrda bo tin ku paga e gasto di delivery. Anto esei di mes ora bo bèl bo ta deal ku nan un bes. E e wing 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 webu wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta ofresé bo dies galiña pa solamente dies dòler. Un galiña pa un dòler. I i anto wing su webunan ta den tur establementu na Boneiru, anto kaminda ku bo por kumpra su webunan, webu grandi shonnan, e webunan ta grandi, mira aki, dushi dushi. Anto wing ta keda na Punta Blanco Chicken Farm, su number di telefon ta tres bia shete, sinkuenta diesdos. Anto wing a bisa nos, tende ki bisa e klientenan Kòrda sostené nos empresa lokal, pasobra si nos no sostené empresa lokal, ta ken ta sostené nos mes ku nos me. Win, bon tardi, tur kos ta bon? Mira aki tambe nos tin huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuater ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Mira aki dushi homo, servisio pa chupa e berput, hasié limpi limpi i tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Amo ta tur come nan ta hasi. Yama nan. Yama nan na numero telefon 786 25 55 y 785 37 03 tambe 700 64 79. Esey ta Flamingo Heavy Equipment di Robbie y Willy Soliano. Ayayayayay bo ke mira shelu bira kla, bo ke mira shelu bira kla. Shelu tin ku bira kla ora ku tin kualke aktividat ku bo ta deseá, esei bo ta hasié ku un vuurwerkshow, un show di vuurwerk, fireworks, anto esei ta dor di Rey Fireworks. Bo ta lokalis'é na numero di telefòn shete ocho sinku, nuebe tres seis sero i tambe shete nuebe sinku, 03 70 yamele pasobra e tin ku traha e e pèrmitnan bo tin ku yam'é shete siman promé ku e dia di aktividat pa e por traha e pèrmitnan konserní i tambe shownan tende bon ku bo ke Bo hasi aña, bo hasi sinkuenta aña, bo ta hasi un aktividat grandi, banda ta bin Boneiru, bo hasi, bo ta, bo ta bai hasi, bo ta bira kinseñera, bo a baha ku penshun, tur, tur, tur bo por regel, regla un vuurwerkshow ku Rey Fireworks. Tambe tin un koló na kaminda ei, nos ta spera ke tu bai riba e koló ei, e koló ei no, nos tin ku bruweo reforma. E lokual ku ne sali, rei ta tira e shok e koloi pa bo den haltu hasi shelu bira kla kla, blau, ros, pus, kòrá, tur koló e ta manda den haltu pa bo. E nos yega te aki i te mañan ku Dios su poder ku nos kolega Renny Winklaar. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete 17, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Boneiru, bo ta kla pa e Concacaf Series? Djaweps 26 di mart pa kuator djatardi, Saint Martin kontra Barbados i pa mitar di nuebe, Boneiru kontra Saint Vincent and the Grenadines. Djadumingu 29 di mart pa kuator djatardi, Barbados kontra Saint Vincent and the Grenadines i pa mitar di nuebe, Boneiru kontra Saint Martin. Paga solamente 15 dòler pa adulto i 5 dòler pa mucha i 60 plus pa dos wega pa dia. Karchi ta optenibel na Lisa Convenience Store, ofisina di FFB, Bonaco i Pump Station Rincon. Kore bai buska bo karchi i nos ta topa den Stadion Antonio Trinidad. Federashon di Futbòl Boneiru ta invitá bo. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta pa nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticias pa awe djaweps 25, no bo no? 25, 26 di mart. E data un rol, rèda ku sa por ta kanta muchu purá. Awe nos tin komo invitado diputado Anthony Wever y Kompañá pa presidente di M21, señor Carlos Lopez. Na tera of matera? Na tera. Na tera, ke na tera? Na tera. Na tera, na tera, na tera, obvio. Originalmente, e, e ami ku Anthony tabata tin e invitashon pa el a bin splika henter e parti di CFT, pida, i tambe e parti di ekonomia, pasobra nos miti basta dia ta nos ta trese dilanti ku tin krisis ta menasando Boneiru, anto pa nos tende ku si tin Pensamentonan den Bestuurscollege Conseho Insular pa prepará pa ora e crisis yega con ta atendé y suavisá sigur pa esnan mas vulnerabel. Sin embargo, bida ta anunciá delantá ki te pasa, awe meinta nos ta keda confrontá cu señor Anthony Wever a manda un carta pa Gezaghebber den cual e ta bisa cu e ta pone su funcion como diputado na disposicion di Conseho Insular. Ta un manera nèchi, diplomátiko, pa e bisa ku e ta tuma retiro mesora. E ta pone na disposishon i laga e huisio na esun ku a nombr'é ku ta Konseho Insular. Anthony, bon tardi, bon bini ku nos. I Carlos tambe atrás. Nochi, danki. Bon tardi na tur oyentenan ku ta skuchando nos awe i ta vòlg nos via media sosial. Politica di Boneiru bo conoce awor di acerca. Sí. Mi ta hari pasobra mi no ta gusta carga cos di politica riba mi curason pasobra ta cos pasahero. Awe bo tei mañana bo no tei. Mi ta yama e shimaruco. Pero hecho ta cu bo a conoce un politica di acerca cu diferente angulo. Ora bo a yega na Boneiru ta un cos bieu nan ta wak bo di bo descendencia. Bo ta boneriano si of no? Bo no tabata boneriano, a bin yen ruis rondó di Anthony ku ta nase aki ta keta. E di dos, laga mi yam'é, duda tabata ta ken e ta, kiko e por, kiko e laga e por. Bo mester a mustra nan promé ku papel, pero ku papel bo ta demostrá nada. Bo tin ku hasié den bo práktika di tur dia. I den bo práktika di tur dia bo a kuminsá krea e seka komunidat ku bo tin konosementu di e materia. Bo ta usa diplomacia. Bo ta usa e sistema di no bringa kontra pero traha huntu. I el a duna resultado ku kuater karta ku CFT a saka riba e tema di finansas ku bo ta hasiendo un trabou di mehorá e maneho finansiero. I CFT a bisa aki den den mi programa ku si bo mira binti 22 binti awoki henter finansia di Boneiru tambe a mehorá supstansialmente. E úniko kos ku nan a pone aseka ku di dos mitar binti 25 bia awo el a mehorá mihó. Eiden tambe nan a bisa un kos mas, ku maneho finansiero di Boneiru no ta responsabilidat solamente dje diputado di Finansias, pero e ta un responsabilidat konhunto di henter bestuurscollege, pasobra nan tambe tin portofolio di nan ku ta kosta sèn, nan tambe tin organisá nan mes, etsetera, etsetera, etsetera. Dus, pero abo ta responsabel, bo ta na kabes. E di dos, di tres nan a bisa ku den e Parti di sèn, nan usa e palabra literalmente, Boneiru ta laba, landa den sèn. Slappe was, nan usa e palabra. Significa ku tin sèn hopi, pero e sèn no ta wòrdu bon usá, bon aloká, etcetera, etcetera. Tur eseinan ta problemanan ku mi ta komprondé ku mester korigí. Nan a bisa tambe Ku tin palabrashonnan hasi hopi estrikto ku diputado pa kontinuá ku e mehorashon aki, entre un di nan ta e borgingsplan, si, kaminda ku ta bai traha henter e proseso etcetera. Anto pa ora ku e kambio di presupuesto bini ku mi sigui mira e prosesonan ei. Grandi ta nos sorpresa. No dos, un luna, dos luna despues, e mesun CFT ta saca un carta hopi devastador bisando cu nan no tin confiansa den e maneho, di, di, di manera e maneho a wordo hiba, etcetera, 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 creando cu, bon, ta kico e diputado aki ta haci? Ta bisa A awe, mañana ta bisa B, ta ke ta haciendo? Bo a duna un splicacion? Mi ta bisa bo honesto, bo a bisa ku no ta handig, asina bo di, nan di no ta handig. Mi a ferwachta ku lo bo a bisa su ta trek e karta den, pero bo a bisa mesora tambe riba e periodista su pregunta ku nos tin ku konsiderá e karta no skibí, bo di no, e karta ta skibí, e ta e ta indiká e kosnan ku nos falta, e defisiensianan, i e ta bisa ku nos mester kambia nan, sino e konseho no por wòrdu duná positivo den e kambio. Ma wrap it up, korekto? Sí, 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 korekto. Bon. Kiko, pa hendenan komprondé bon, kiko tabata esensia di e karta di CFT? Wak, e esensia a bisa ku tin tres punto, paso loke m'a loke m'a bisa ku e tabata onhandig formulá, esei CFT a atmití tambe. Nan no ta mester menshoná ku nan no tin vertrouwen mas den Maneho financiero. financieel beheer di di Boneiru, e maneho finansiero di Boneiru, Pero ku e begrotingswijziging no a duna un bista vertrouwelijk, a basá riba un falta di toelichting riba nos baten en lasten i riba nos meerjarenbegroting. Pues esei tabata e dos puntonan kardinal ku CFT a menshoná. Nan mes a bisa ku nan ta lamentá ku el a bai plama den pueblo n'e manera ku el a ku el a bai den pueblo, anto ku esei no tabata nan intenshon. Pero e puntonan di mehorashon ku nan a pone pone den e karta ainda bai ta na vigor. Korekto. Ku nos tin ku drecha i pone mas toelichting pes nan no buna puta un advis negativo. No. Nan a bisa ku Nan nan no ta por duna un onthou si. pasobra mester di mas toelichting. E ora nos a sòru pa nos traha mesora riba e konseho di CFT. Nos a traha un nota van wijziging ku ta un un dokumento adishonal riba e begrotingswijziging, e kambio di presupuesto. E nota van wijziging ei tin tur e puntonan ku CFT a menshoná. Nos a implementá implementá nan. Mesora mi a yama reunion ku CFT na e momentu ei, ora nos a kaba ku e nota van wijziging ku nos a implementá tur e puntonan, pasobra mi a mi a bisa CFT tende, si mi bai ku e karta asina aki Konseho Insular nan ta bisa ku no, no tin vertrouwen den maneho finansiero. Pues mi mester di un goedkeuring di bosnan awor Promé mi aki, bai. promé mi bai, pa mi bai ku siguridat na Konseho Insular nan ta bisa tende aki e e begrotingswijziging ku mi ta presentá dilanti bosnan Ta awor aki kargá pa CFT ta no. kargá pa CFT. Mi a yama e reunion, e reunion tabata diesnuebe di mart. Ku CFT, ku tambe gezaghebber presente. Ta awe un siman pasá. Un siman pasá. Djabièrnè un siman pasá. Dus mañan un siman pasá. Sí, sí. Dus ku gezaghebber presente, hefe di direktorado di direktor direktora di maneho i sosten, hefe di finansas tambe tabata aserka, einan nos a presentá. CFT a indiká mesora si, awor aki si bosan ta voldú i nos ta bevestig ku esaki, ku e drechamentu ku bosan a pone aden awor aki por konta riba sosten di CFT pa haña un advis positivo. Pues esei nos a pone den nos reakshon, nos a pone e nota van wijziging, tur e drechamentu ku nos a hasi riba e begrotingswijziging. Ayera nos a manda esei pa Konseho Insular. Pues e relashon ku CFT ta bon, nos ta bèk riba e bon ruta, back on track ku un bon maneho finansiero. Oke, bon pa hende ku ta interesá, pero esunnan ku no ta komprondé pa bo splika. Toelichting op baten en lasten. Baten ta entrada. Baten ta entrada. I lasten ta loke bo ta saka. Sí, lasten ta un proyekto of Toelichting ke ben aklará di unda e entradanan a bin? Sí, mas amplio. Ke mas un toelichting mas amplio. Por ehèmpel, bo por bisa a pone asina tantu sèn disponibel pa paga salaris. Eri bo por amplia bisa wèl salaris di kua personal. Si ta. No, esei ta gastu. Mi ke men esun ku tin entrada promé. Sí. Bo tin entrada, bo tin ku bisa tende entrada ku mi tin di shen miyon aki. E ta bini di tourist tax, e ta bini di grondbelasting, e ta bini di erfpacht, e ta bini di motorrijtuig, bla bla bla. Esei ta aklarashon di entrada. E otro ta aklarashon di salida, di gastunan. Mi ta duna un ehèmpel pa hende komprendé, 40 miyon tin pa infrastruktura, pero no ta bisa kon. Anto CFT ta bisa, no, bo bo por e 40 miyon, bo tin ku bisa e 40 miyon ta bai na Kaya Gobernador Debrot, Kaya Broertje Janga. Esei e ta pidi. Sí, anto es mas, mirando ku ta un kambio di presupuesto, e ora den e kambio di presupuesto bo ta bisa ku mi ta kita un poko sèn for di aki, pasobra Pone ayá. Pone ayá, anto e ora bo tin un splika, e toelichting ta dikon. Dikon mester a kita sèn for di aki, no un otro puesto, anto pone riba esaki òf un otro puesto. Ma E toelichting ei, bon por djis buta Makwe 5000, 500.000 of kualke un suma for di akinan pone akinan pa voer uit ma mihó no, nan ke mas aklarashon. Mas toelichting, anto esei nos a sòru pa nos hasi tambe. Oké, pakiko e aklarashon segun riba den e mundu finansiero? Pakiko? Pa e ta mas kontrolabel, pa e ta mas konfiabel? Juist, pa e ta mas transparente. Pa e ta mas, dor ku e ta mas transparente, e desishonnan ku bo a tuma komo gobièrnu ta mas transparente i mas komprendibel. Pa, en prinsipio pa CFT, pero CFT ta un toezichthouder. E presupuesto nos no ta trae pa CFT, nos ta trae pa Konseho Insular kontrolá, anto pa pueblo di Boneiru mira. Keme pueblo di Boneiru mester di e transparensha pa nan sa paso tur sèn ku wòrdu usá, ku no ta sali fo'i BU, ta sèn di nos belasting e ta. Ta sodó di frente di di tur persona bibá aki na Boneiru. Keme nos mester ta transparente kiko nos a hasi kesen, dikon nos a hasi sierto desishon pa pueblo tambe Komprondé komprondé i i sigui mira. bo sa. Juist. Oké, ke mester e transparensia ku bo a korigí òf bo sa korigí den e meerjarenbegroting. Juist. Anto p'e bai den e begrotingswijziging. Juist. Esei ta gedekt. Juist. E di dos bo di ta e parti di ekonomische kategorieën. Wak, Of no, si, si mi ta robes. Ekonomische kategorieën tabata un punto ku ya kaba CFT tin basta tempu kaba ta bisa ku esaki mester bini den e Presupuesto. den presupuesto. Ami tambe personalmente ta di opinion ku un ekonomische kategorieën, pasobra yori bo tin beleidsbegroting, Wat ga je doen, wat wil je bereiken, wat heb je daarvoor nodig? Anto yori bo tin e beheersbegroting ku ta splika spesifikamente kua unda tur e sèn ta bai. Oké. Na mi splika e importansha den un ehèmpel pa pa nochi tambe tur hende por komprendé. Mi ke mi tin bou un kas pa nochi, ya. Nochi, mi ta bisa nochi na mi 100.000 dòler pa mi bou e kas pa bo den den shete luna. E ora ei bo ta haña e beleidsbegroting so. No, ki wat wil je bereiken, huis, wat heb je daarvoor nodig, materiaal en hoeveel gaat het kosten, 100.000 honderdduizend. Oké. Awor, sin e beheersbegroting nochi no sa kuantu sèn a bai na material, kuantu sèn a bai na e muraya, na e dak, na tur e diferente aspektonan. Ora mi kabi bou e kas, nochi na mi 100.000, mi ta bou e kas, mi ta entreg'é na nochi, ata e kas ku nochi ta ke, kla. E ora despues, via di loke yama un uitvoeringsrapportage, e ora nochi ta haña e lista ku ta bisa Tantu spesifikamente sèn a unda. gasta na na semènt, tantu sèn na dak, Juist. etcetera. Ante e ora nochi por ripará anto bisa, ey, pero tende aki ta 50.000 e kas a kosta, ante e otro 50.000 bo usa na consultant pa informá bo kon ta bou un kas. Si mi a entregá e beheersbegroting i mi tabata transparente vanaf van tevoren, anto entregá e beheersbegroting na nochi, nochi lo mira, ey, pero wara, bo ta puntra 100.000 pa e kas, pero 50.000 pa bou e kas, anto 50.000 pa consultant. E di nochi, en den e kaso aki lo ta Konseho Insular, lo bisa, No, tene aki, mi ta na bo 50.000 so pa bo bou e kas, anto mi mes ta bai wak si mi ta buska un otro consultant. Korekto. Osea di bo ta transparente vooraf. Anto esei ta pa. pa pueblo atrobe, pero pa e controle taak di Eilandsraad tambe? Sí, korekto. Ya Eilandsraad ku tin e budgetrecht por disidí, no, dikon usa asina tantu pa Pa consultant, si, bo kobre. Si ba manda consultant, ya. Por ehempel, ya. Si mi entrega beleidsbegroting so, e ora mi a kumpli ku tur rekisito. Oké. Paso m'a ba m'a puntra bo shen mil pa e bou bo kas, despues m'a buta e sèn, m'a bou e kas, m'a entregá e kas. Kla. M'a ta kla, si. Eri, achteraf bo por bula riba bula bou, pero dikon bo a gasta asina tantu sèn na consultant, pero no por hasi nada I mas. dikon bo a kumpra mosaiko karu, Por bo por a haña ehempel. mosaiko mas Por barat. M'a ehempel. komprendé. Oké. Awor, e e pidi tambe ta, e segun mi e pidi ei bo a bisa ta un persoonlijke visie di bo tambe. Ami personal ta kere ku mester tin un ekonomische categorie, un Anto beter ei bo ei ei ta tin e punto ku bo no ta tin sosten, ei bo den tin. No bisa ku ta kontra bo, pero no ta tin sosten pa besor. Si, wak, mi no ta papia di di sosten ni votamentu di No. nada. Punto ta ku e no ta den e begroting. Na mi E bisa. no ta den e begroting, oké. Juist, na mi bisa e gewoon asina. Esei ta nifiká ku e no a bira un parti di bo BC besluit. Nos a tuma un BC besluit ku nos ta bai mantené nos mes na loke tin pará den BBV bes anto e fin bes, ku en bèrdat no tin stipulá ku mester tin un ekonomische kategorie. Pues nos a tuma un BC besluit gezamenlijk ku nos ta bai mantené nos na e kosnan ku tin pará den lei. Awe nochi mi por bisa bo ku si bo ta bayendo un skol anto nochi ta keda siña despues di skol mi ta bisa nochi dikon bo ta keda siña asina tantu? Nochi ta bisa mi no ta un negen mi ke hal riba mi toets. Anto mi ta bisa no chip no, pero wettelijk bepaald un seis so bo mester haal pa bo bai over. Dikon bo lo bai e extra mile? Ami ta di opinion ku nos tin ku bai e extra mile. Siña pa e negen. Halsa nos standaarden si nos por hals'é, his'é. Pero awor ki permití ora un pregunta mucho mas skerpi. Si bo no bringa pa haal e negen, CFT lo duna oordeel positief? Wak, CFT ta duna oordeel positief, pasobra bo haal bo zes. Je had, je had een negen kunnen halen, bo por a bai p'e nuege. Pero in ieder geval bo haal e zes, ke men bo ta bon, bo ta haña bo positieve beoordeling. Oké. Ke men no ta CFT ta primi pa tin e economische achterban. Nan E ta a beveel bo aan si Sí, pa sí, si. sí. Tabata wenselijk, nan ta beveel bo aan, lo ta mihó si bo bai e extra mile, bo por haal e negen, bo por haal e standaarden, pero en berdad wettelijk vereist e seis so bo mester haal, bo haal bo seis, nos ta keur goed e Anto e pida laatste ei, BC a bisa no, nos ta ke keda ke seis. Wak, atrobe mi no ta bai den kiko BC a disidí of no disidí, loke ta asina ta ku e ekonomische kategoria no ta den. Oké, bon. Pero ta e ta forma e diskushon. Korekto. Pasobra si bo ke bis'é linksom of rechtsom, te ta forma diskushon pasobra ta un opinion bo ta bisa ku perso bo vishon personal ta. Bo no ta bai bisa kon a vota ni laga e vota. Daar gaat het niet om. E BC besluit ta un kolegial, e no a bai dor. CFT, riba esei, ki CFT a bisa bo? Ku nan a lamentá ku en bèrdat e no ta einan, paso nan sa ku ta mi vishon tambe pa e por ta eiden, dus nan ta lamentá ku e no ta eiden, pero nos a hasi nos bèst pa kumpli ku tur e rekisitonan ku ta wètelijk vereist, anto esei nos a hasi. Oké. Esei ta bon di state kla. Unda e problema start anto? Wak, awor aki e problema start a base di vertrouwen. Sí, dikon? Esei ta den e e karta, e komunikado ku a sali. Ya, m'a tuma nota di un komunikado ku a sali ayera ku. Pero promé bo yega na e komunikado. E komunikado a sali komo konsekuensia di e echo ku akifó tabata biba e pensamentu, tabata bon pa hendenan komprendé, ta biba akifó ku ta tin un desunion di pensamentu dentro di BC entre diputado Weber i su dos koleganan. Esei ta biba akifó. Dikon el a bin? El a bini ku un karta di dòkter Willem Cicilia djabièrnè 20 di mart siman pasá ku el a dirigí na Rijksvertegenwoordiger ku el a bisa ku e tin informashon ku diputado Weber ta wòrdu di dwarsboom, e ta wòrdu boikoteá pa tuma e mehor desishon pa bienestar di pueblo pasobra, despues el a legt e tu, pasobra M 21 a bai sinta na mesa di negosiashon pa un koalishon nobo, dus mester paga bek. Esei ta Willem Cicilia. Den e mesun dia ei, señor Anthony Wever den un un entrevista ku Aymet, nos kolega for Hulanda, a bisa ku e parti di ekonomische kategoria ta un inbreng personal di señor Wever den bestuurscollege, pero ku no a haña sosten No, ta tin diskrepansia riba dje. Si e palabra ta ta segun mi. Tin diskrepansia. Si, wak, mi no ta bai papia riba niun desishon ku wòrdu tumá den BC. Na final di dia, tur kos ku sali fo'i BC ta BC ta tuma e komo Ok, laga mi kab'é, entidat. laga mi kab'é. Mèrdia e mesun djabièrnè ami ku e Melaila aki a bisa ku nos ta warda diputado Wever bini bèk pa e mes duna informashon, pero for di e informashon ku ami tin i komo a papia ku señor Wever tin un kos personal ku el a trese ku no a haña sosten, esei e palabra mi a usa. Den e komunikado ta wòrdu menshoná ku nòmber ku ta masha straño, nòmber i tur nam Corant Boneriano ku Trai Merdia. N ta menshoná Dòkter Willem Cicilia, n ta menshoná nos kolega na Live di FM, ni ta bo dos entrevistanan. Pa kolmo, ayer of anteayer bo a tene un entrevista aserka kaminda bo a bole ilustrá ku bo mester a sinta ku tur e tres gruponan, gezaghebber, etcetera, pa bo a haña, na mi a mes asina ku nos aki afó, pa e kos kana manera mester kana manera CFT tin. Dus, nos a bi, nos di, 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 di prensa, di, den e caso aki di mi radio, tabata prepara cu nos palo di bati huda, bisa bo ta ki falta señor Wever, su cabes ta bon. Sí. Ta con e, e ta ataca nos, ta nos ta e problema. Sí. E problema ta CFT a scribi cu e cos ta tal y tal, tal, tal. Correcto. Bon, oké, esey a, esey ta e background. Awor dus awe bo ta bisa tin falta di vertrouwen. Sí. Dikon? Paso e karta a sali, e komunikado, e mesun ku nochi ta menshoná, kaminda ta menshoná Boneriano ku ku trae media na nòmber. Anto ta menshoná ku ami, komo si fuera ta ami a skibi e karta. Sí. Ya, no ta bai di e kontenido di e karta, por den. E komunikado. Sí. No ta bai dje kontenido, ta bai na e situashon ku a saka un karta, si mi Na ta bo eens, si nòmber? mi ta eens òf oneens ku e kontenido, pero a saka un karta na mi nòmber, sin ku ami no a skibi e karta, ami no a lesa e karta, anto ami no a duna no aprobashon pa e karta. Pues a saka un karta komo si fuera ami a skibié kaminda mi no a ni wak te pa mi skibié te pa mi les'é. Anto nan ta skibi, e nan pa mi ta kibra e konfiansa ku tin den otro. Komo koleganan bo kibra e konfiansa. Nos por tin un diferensha di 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 mente, Sí. un diferensha di oper Opinion. opinion, kon nos tin ku hiba maneho, kon transparente bo mester ta, kiko mester ta den un begroting òf no den un begroting. Esei ta politika. Sí. Semper bo biba den, semper. E ora huntu nos ta buska un solushon. Pa wak den nos dos ki ta e mihó opshon òf den nos tres ki ta e mihó opshon pa bai dilanti. Pero si banda di dje, banda di esei, bo schat e vertrouwen, e konfiansa ku mi tin den bo komo kolega, pasobra bo ta bula anto skibi un karta, komo si fuera ami a skibié, kaminda mi no a skibié ni duna aprobashon p'e, anto saka un komunikado komo si fuera ta ami a skibié riba, ba, bo schat mi vertrouwen. Mi a komprendé. Pero e karta ta skibí riba brievenhoofd di OLB? Sí. E ta un. Dus pa mi lesadó ta OLB a skibié, pero no ta firmá, ok, pero ta OLB a skibié. Ja. I di dos bo ta bisa nan a skibié ta nifiká ku ta fei BC e karta a sali. E karta a sali fei BC, esei ta opvio. Ok. BC komunikativo, dus informashon, komunikatie kanalen bia afó. Sí. Sin bisa bo ke e karta es no a wòrdu, nos ta yega den un punto difísil i delikado, pasobra mi no sa ke a wòrdu papia ayera den den BC, pasobra ta ayera ta tin un BC vergadering. Sí, mi no por papia over di loke pasa den Pero BC. lokual mi ke menta, no ta un desishon ku a kai den BC ku lo saka un karta pa rektifiká loke Trai Merdia I Boneriano skibi. Wak, mi no por, no tabata un desishon di BC, pues mi no por papia over niun desishon di BC. Oké. Ami mes lo a tuma e inisiativa di skibi un karta pa aklará et een en ander. Des esei tabata mi mesun intenshon. Pa mi sorpresa, un karta wòrdu skibí pa mi i saká na mi nòmber. Sin ku mi haña e chèns di lesa ni aprobá e karta. Ki ora bo ta tuma nota dje karta? Ayera nochi. Ki bo ta hasi ori? Bo ta yama bo koleganan bisa nan ta unda ke a saka e karta aki? Ami sa ta ken a saka e karta aki, ma pa mi no ta niun bèl niun hende pa mi e nan e vertrouwen a kibra kaba. Kon nos por yega asina leu? Si tabatin asina tantu un urgensia pa e karta sali por a tuma kontakto ku mi, por a bèl mi, bisa tende ki mi tin un problema ku e karta aki mester sali, mester bini aklarashon, Weber bo por hasi algu, bo por saka un karta, un komunikado, bo ta eens ku e karta, mi mes a traha un karta pa bo, bo ta eens kuné, nos por sak'é awor aki manera e ta. Tambe tabata tin diferente opshon. Si no tuma kontakto ku mi pa aklará e ri na ki ya e trein a bai kaba. Un tin niun No, ma komo bo por alia bèk aden. Un por alia bèk aden. Den momento ei mi tin ku tuma distansha di loke tin den e karta pasobra no ta amo skibié i mi no aprob'é. Ke mi mi houding ta ku mi ta tuma distansha di e karta manera. Anto esei a pone bo yega na e konklushon ku te aki. Sí. E trein, the train stops here. Sí, pasobra nos no tin vertrouwen mas den otro. Oké. Ke mi awor aki bo no tin konfiansa den bo dos koleganan? Awor aki mi tin un bisa ku mi no tin konfiansa, pasobra a skat e konfiansa. Oké. Ya, ta mesun ku ku si bo ta den un kasamentu, antes su antes sin kòrta rei riba bo, e ora no tin konfiansa Mi mas tambe den e usa e situashon. seis minuut pa sera e koi, pasobra ke te henter e Sí, sí, historia. sí. Mi ta bai un ratu serka bo presidente. Korekto. Lógicamente, política tin cu haci su trabao, cada quien ta carga su responsabilidad, pero mi ta magina mi den un un relacion sano, ora un cos pasa, diputado den e caso aki cu ta carga ideologia di M 21 ta tuma contacto cu presidente y bisa tende tal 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 cos mi ta yami aki y tal tal cos mi tin pensa di haci. Con esey a bay? Na prome lugar, un feliz atardi. Danki pa habri porta di e radio un bia mas. Pa M 21, anto así nos por clarifica, trece informacion veridico na nos comunidad. Sí, efectivamente, ayer anochi, despues cu e comunicado a sali di forma oficial, e diputado Wever a tuma contacto cu mi persona, cu nos lider politico tambe, anto aynan nos a keda den shock. Nos a keda den shock pasobra ora cu mi a lesa e comunicado, di berdad mi a mi mi pensamento tabata esaki no ta Tony. Esaki no ta e forma di traha, di actua y di reacciona cu Tony a acostumbra nos. Bo ta comprende? Anto aynan hopi preguntanan a bin dilanti, dicon, kien, con, pakico. Anto e conclusion ta cu lamentablemente Tony no por confia mas pasobra e e transparencia a wordo kibra. Anto e funcion di un diputado mi ta kere cu ta basa riba respeto, comunicacion, integridad, profesionalismo, pero transparencia ta importante. Si bo no ta transparente den bo grupo, bo no por sali bay pafo papia di un forma transparente ku pueblo. Ora ku nos a deliberá i nos a pone tur kos riba mesa, nos a laga e situashon, kada un di nos pensa un tiki riba kual ta posibel akshon. Anto Tony a bini ku su Proposishon. proposishon ku su punto hopi válido, hopi válido, for di kualke punto de bista ta un punto válido, un punto íntegro ku mi ta destaká di dje, pasobra e e no por keda kaminda tin un un situashon asina delikado. Bo di ku bebe henter laman pa sa ku e awa ta salu. Bo ta komprondé? Komprondé bo bon bon. Ya, Bo komprondé presis. e ekspreshon ei, Tony? Bo di ku bebe henter laman pa sa ku e awa ta Anto, salu. mas tanto den e situashon polítiko gubernamental ku nos tin awor aki, E ta de rekerí sierto aun mas insertidumbre, e ta rekerí mas kompromiso, mas transparensia, mas respeto di tur e aktornan ku tin di haber ku e posibel solushon. Pues, na e momento ku diputado Wever a bini serka nos anto avisa nos kual tabata su intenshon, Nos lider politico inmediatamente a duna su green light, su apoyo, anto di mi banda completamente tambe. Anto interesante ta nochi pa nos pone na altura di henter comunidad cu e grupo di lidernan di team di M 21 tur, absolutamente tur A apoya. a apoya Diputado Wever su posicion. Su posicion. Esaki ta nifica cu mi ta kere cu nos no ta robes. E berdad ta papia pa su mes. Mi sa cu tin un un color politico, un tinte politico den tur e e bruacion cu nos ta bibando awor aki, pero nos ta nos ta un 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 movimento politico basa riba respeto, integridad y mi ta kere cu e decision cu Diputado Wever a toma Awor aki ta mas pa salbaguardá e gobernabilidat husto ku Boneiru meresé. So, e ainan e punto ta. Anto awe meinta nos a, Tony a bini ku un rueda di prensa un bia mas pa trese transparensia, informashon i klaridat riba e kaso pasobra si boso, si e hende ku ta skucha nos ta ripará, Diputado Wever semper den su shete luna ku por tin komo diputado toch? Shete luna nunka el a skonde o el a okultá su mes pa bin trese klaridat o uf un informashon positivo of no tan positivo pero semper ta un persona ku el a duna su kara el a bisa dikon el a hasi kiko dikon el a hasi otro kos anto. E ta duna su opinion tambe di banda pasobra e no ta un popchi no, e ta e ta e ta e ta bini anto ta trece su opinion. Manera e discusion cu bosonan tabata tin awor aki sano tocante loke internamente nan tabata papiando den BC, asi Tony a funciona. Pues mi ta kere cu loke ta sucediendo awor aki ta muestra mas di e e profesionalismo di di Tony. Anto awor tur e e siguiente paso, e siguiente fase a bai bek na su doño di trabaho ku ta Konseho Insular, ku ta representante di pueblo. Ainan tin nuebe miembro ku mester tuma desishon i akshon riba e situashon ku nos ta bibando awor aki. Mi ke wak kon e próksimo reunion ta bai ta. Ta awe tin reunion? Awe Awe ta komishon fiho. Komishon, ok. Ta djamars 31 euro tin e reunion besluitvormende ku besluitvormende raad. Pa loke ta trata entre otro BW. Si, juist. Einan mester tuma desishon. Anto einan nos tin ku wak kon e posishon di kada un di e nuebe miembro di Konseho Insular ta bai ta tokante e situashon kompleho ku nos ta bibando awor aki. Algu ku a hala atenshon di nos komo komo partido pero espesífikamente na mi den mi kaso komo komo persona ta e echo ku un departamento di OLB a laga algu asina sosodé, mi ta kere ku mester bin ku un sorto di investigashon al kaso pasobra esaki ta algu hopi delikado. Hopi serio. Pasobra den e den e komunikado di prensa anochi e hende ku a les'é tin diferente bia e nomber di e diputado manera e ta scribi koe, manera el a bisa koe, manera e decision di e ta, anto nos no ta papiando di cualkier cos, nos ta papiando di Finanzas finanzas publico publico di di un pais, un pais, nochi. Anto esey ta hopi delicado. Anto ayna mi ta kere cu nos tur, paden, pafo, comunidad, e aparato gubernamental mes tin cu toma accion, wak Kiko ta sosodiendo o kiko a sosode pa evita e tipo di situacionnan aki bini atrobe den den Ripiti nan mes. Ripiti nan mes. Gezaghebber a yama bo bek? M'a sinti ku gezaghebber awe mainta. Di mes ora a entrega e karta, m'a sinti kuné, m'a papia kuné. Mi ta bisa bo loke ta ta ora ku m'a ora ku m'a lesa e karta mes awe mainta. Esun di mi. No, no, e karta, E e komunikado. E komunikado. M'a krea a e impreshon ku en bèrdat loke el a usa e palabra pòpchi, m'a e impreshon ku ta un karta skibí, anto abo ta pone bo firma bo dje. Mi, mi tampoko no rekonosé e tono di dje. P'esei mi no tin ni mi firma bo dje. Mi no ni wak ni pa mi pone niun firma bo dje. Pero esei ta nifiká, manera, manera Carlos ta bisa, tin un violashon di integridad den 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 e gobierno y tin el a bay asina leu ke ta na mi parecer el a yega na si el a pas'é of e ta na rand di algo penal y abo ta traha den bo original ta rik Si. bo ta busca pasobra aki ta claramente falsificacion di documento bo ta manda un carta oficial den pueblo uno cu logo di bestuurscollege insinuando Ku e ta firmá, trahá, konstruí pa un diputado, den e kaso aki diputado Wever, ku ni su firma no ta boi dje, ku awor ta bisa ku no a mira e karta, no a les'é, no a kontrol'é, ni a aprob'é. Korekto. Bo ta bai hasi algu ku esei? Wak, loke si ta, loke si tin ku kambia ta e prosesonan ku tin den OLB pa evitá ku e por sosodé den futuro atrobe. Mester di chèks, mester di e por bai Bo a tene. papia ku gezaghebber? Ma Pasobra papia. Abraham kon a pa onderzoek Sí, aki. ma ma papia, ma papia ku gezaghebber e ta na altura, e sa di mi desishon i kon e prosesonan a kana, pues mester di mas chèks interno i mi ta spera gezaghebber tuma e pasonan pa evitá ku esaki por sosodé den futuro i por lo ménos si tin nòmber di diputado òf kualke ámtenar bo e dje pa tuma kontakto i verifiká ku e ámtenar ta di akuerdo òf diputado òf ámtenar òf kualke persona ta di akuerdo ku e kontenido di e karta ku e karta ta bai sali na bo nòmber ei ori. Sí. Loke bo ta papia di pa futuro. Sí. Kon e usansa ta? Si bo sa tuma desishon A den B, C, enton e mester bai bai korant. Kiko ta e gebruikelijke wijze? Wak, tur kos ku sali fo'i BC ta sali na nòmber di BC. Sí, pero kon kon e ta funshoná den práktika? Bo ban tuma bo sa tuma un desishon ku ta bai sera kaya. Un ehempel simpel te bai duna Eric, complicado. un proposicion por wordo trece dilanti den BC, un maneho, un cambio of cualke cos, Eric ta delibera den BC, por ta tin diferencia den opinion, por ta un persona ta eens, un persona no ta eens, un persona ke cambia algo na dje, na final nos ta yega na un consensus y a base di e consensus cu nos yega na dje, asina nos ta saca e afo den pueblo como un decision di BC. Ok, ken ta ken ta encarga pa e bai den comunicado? Secretario? En principio secretario, si. Si e secretario no t'ei, ken? E hefe di No, e tin, comunicacion? e tin adjunct secretario, si, Yuri. Ke eigenlijk Si. secretariado, da komt Si, erop si, neer. si, Ta si, bai si. per persona, Si, ken tin cu correcto. sòru pa e bai cana su caminda bo, Correcto. bai na afdeling communicatie, Correcto. na entrada comunica. E ta bin bek seca bo san? E Pa wak e contenido cu e ta klop? Sí, sí, den cierto, den cierto caso si ta un cos un tiki mas Sí, chikí, serio, sí, sí, e cos e ta chikí, bai, si ta un cos serio, e ora e sí, esei sí secretario ta haci, e ta manda e bek pa BC, verifica Double check, sí. esaki ke ta e carta cu nos ke manda pafó, si bo sa tur ta di acuerdo, e por bai hasta via app, e ora nos tur ta, si ta tiki mas urgencia, e por bai via app, no mester yama reunion, e ora via di app nos tur por duna un acuerdo, nos tur, tur tres plus gezaghebber ta duna acuerdo riba e, e, e comunicado of cualke cos cu tin un sali, anto e ora Eiland secretario ta saké e ora na nomber di BC. Mi ta comparti cu Carlos Koki ta hopi serio. Ami den tempo di mi di mi laat mi yama reinado como diputado el a yega sosode un bia y tabata un dje un dje motibonan tambe cu mi a bisa no no Chi Willem no ta keda den e e koy. Cambia mi firma cu cosa pasobra mi no sa con leu esey por bay. E koe ta ilegal completamente. Hopi ilegal y hopi serio. Anto, si bo ta, si bo ta lesa e, e, e comunicado un tiki, esun cu, cu a saca ayer anochi, aki nan ta bisa diputado Weibe ta confirma. Si ke men ke la bole mir'é. Sa, e ta confirma. Anto, na e final e ta bisa cu e ta lamenta. E ta, e comunicado ta papiando di con e, e, e sentimento, anto e reaccion di e diputado tabata ta riba e, e puntonan aki. Bo ta bisa. Esaki nonsens. Hopi leu. Nonsens. Hopi leu. Hop, si, hop. Dame tòg un par di minuut mas di bo otro portefeuille, economische zaken. Ek bo di mañan bo ta bay duna kiko a pasa na na Hulanda di bo logronan. Pero un di cosa ku ta preocupa nos, nos a anteayer mi ta tin Gaby Felix, el a un comerciante, mi tin di Ruba, mi tin di Kòrsou. Ta parse ku na Boneiru tur hende ta ketu, i enton mi ta spreek bo aan komo diputado di economische zaken, ku e Menasa di e crisis cu ta yega y a yega Boneiru tambe, entre otro door di prijsnan anuncia di di barconan transportador, otro cu bunker charge etcetera etcetera, prijsnan cu ta subi pa loco. Kico ta pasando den BC of bo mes, of bo departamento, pa cuminsa pensa riba cierto posibel medidanan pa proteha e comunidad, vooral esunnan swak? Sí, wak, tin diferente, na, na, tin diferente opshonnan ku nos por tuma, no? Na promé lugá nos a hasi un verzoek na Minister di Ekonomische Zaken i tambe Staatssecretaris di BZK pa nan hasi un kambio. Por ehèmpel, e kambio den e benzine-accijns pa nos baha esei di, Bahe, di bahe 31 di cent. 31 pa 15 dòler pa hectoliter. Bon. Lo cuenta bira dje siku cent pa liter. Juist, corecto. Banda di hectoliter. Anto pa banda di esey nos ke cambia e ABB constructie pa e ta riba e productwaarde No riba y no transport. transportwaarde. Oh, perfecto. Ta bolbe baha e prijs. Juist, esey ta bolbe baha e prijs, dus esey ta un verzoek, pasobra esey no ta den nos man. No, no, mi sa ta. Dus esey ta un verzoek cu nos haci urgentemente na Minister van Financiën pa e haci e cambio n'e awor aki pa alivia pueblo mesora. Banda di esei, riba un término un tiki mas largu, nos ta tuma nota di e preisnan di energia ku ta keda subi, no? Preisnan ku web, pasobra nos ta hopi dependiente di diesel, por ehèmpel. Ma kabi bini bèk un dje puntonan mane motibunan di komo bai Hulanda, nos a kasi kaba di hasi un presentashon na Hulanda, na Europese Commissie i diferente investidor i diferente personanan i organisashonnan ku ta pone supsidionan disponibel di kual Boneiru por hasi uso di dje, Boneiru por hasi aplikashon di e diferente supsidionan aki huntu ku web. Nos a yega ku un programa di diferente proyektonan di un total pa 180 miyon dòler pa kual nos a puntra finansiamentu òf nos ta bai puntra finansiamentu ku yudansa di RVO, Raad van Ondernemers Nederland, pa nos por kuminsá finansiá tur e proyektonan aki pa aliviá e preis di energia aki na Boneiru. Por ehèmpel pa kambia e bini ku un windmolenpark nobo, Bini ku un solar park nobo ku e meta en grandi pa na binti trinta nos ta shen por shento riba green energy. Ya, esei ta un proyekto en general yama. Green Clean Energy for EU Islands. Ya, e ta un proyekto di Europese Unie di kual Boneiru ta un di e 30 islanan ku a wòrdu skohí. Anto nos tin ku hasi uso di esei ku ta duna nos e oportunidat pa nos pidi pa e supsidionan. Ke men e sèn t'ei, nos tin ku kon pidié pa nos hañ'é pa nos kuminsá ehekutá. Esei bo sa bai ku gezant tambe? Sí, gezant esun ku a organisá henter esei na Brussels huntu ku gezant. Anto ami e ora ku web, web a presentá ku sosten di ami komo komo representante di gobièrnu, sostené web den e aplika den web den e aplikashon pa e diferente proyektonan aki. Ke men e sèn nos tin ku kuminsá e proseso di di pa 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 e supsidionan ei pa nos haña e fondonan ku ta disponibel pa nos, ku nos por a hasi años kaba. Años kaba nos a laga e tur e fondonan links pasobra nos no ke pidi yudansa serka otro. Ya, pidi yudansa serka otro. Laga esei, mañana no solamente pidi, ta tin diskushon ku gezant tambe. Si, dus awor ki nos si nos tin e oportunidat, si nos tin ku djis pidi yudansa, yuda nos, Europese Unie, BZK ku diferente otro instanshanan ku tin fondonan disponibel ku por ta na benefisio di pueblo boneriano, anto úniko kos ku nos tin ku hasi komo gobièrnu di Boneiru ta pidi e yudansa, puntra spesífikamente pakiko bo mester djesèn, pa kua proyektonan. Nos a hasi esei, nos a bini ku e plan, 180 mion dòler na diferente proyektonan ku nunka nos mes no lo por finansiá. Nos komo Boneiru no por bini ku esei ei. Pues, nos por keda para atras kaminda mundu ta bai dilanti òf nos por Hasi uso di e e e opshonnan ku tin nos dilanti. Ok, si no, pero esei ta término largu. Si. Kiko lokalmente bosan por hasi? So bosan por hasi algu lokalmente no? Si, nos ta bezig ta wak kon nos por desaroyá diferente empresarionan. Un dje otro proyektonan ku nos ta tin tabata bijvoorbeeld na PSV. Nos ta sponsor PSV, si nochi sa. Nos ta un dje sponsornan di PSV. Si bo bai e stadion. Un dje otro sponsornan di PSV por ehempel ta Brainport. Brainport tambe ta duna nos e opshon pa nos por kuminsá yuda i stimulá diferente empresarionan den pa kon hasi nan negoshi un tiki mas grandi. Nos a kabi selektá por ehempel sinku diferente empresario lokal pa nan bai hasi trainingnan pafó na Hulanda na PSV, diferente workshop, diferente training. Mas lokal por ehempel nos tin overeenkomst ku Qredits awor aki pa yuda finansiá ku ta e agrilening pa yuda finansiá kunukeronan den nan proyektonan. Nan por haña un fiansa te Dos ku por shento. si na 2% ke men ku hopi mas abou anto kaminda e proseso di aplikashon ta hopi mas fásil ku por ehempel un banko òf kualke otro instansha ku ta hasi fiansa. Anto asina yuda nos kunukeronan lokal no solamente pa nan haña finansiamentu pe nan haña e Via di e Business Academy tambe nan haña e sabiduria, e skillsnan kon bo ta set up un budget, kon bo ta set up financing, un business plan. Ke men diferente sektornan nos ta buska diferente maneranan kon nos por yuda e empresarionan lokal. Banda di esei tambe un otro proyekto ku nos ta bezig kuné ku ku Paradise Foods por ehèmpel ku ta un proyekto ku ta bini for di EU ku ta aktivo na Barbados aki kaba. Esaki ta pa baha e gastunan di kuminda, por ehèmpel, ya, fruta ku bèrdura ku eseinan. Pues Barbados ta hasi uso di esaki kaba, ku ta un kompania na hoofdkantoor na Alemania, di kual nan tin un dependansia, un un local distributor aki na Martinique, den Karibe, ku ya kaba ta bezig ta importá, bahando e gastu di di fruta i bèrdura na Barbados kaba, anto nos akinan na Boneiru tambe por hasi uso di dje. Ku esei tambe nos ta baha e preisnan di produktonan hasi, anto aliviá e e e bida di pueblo. Den bo man, diputado di Ekonomische Zaak, tin lei di preis. Ke ta bai hasi kuné? Awor ki nos ta bezig ta wak den e makutu básiko, nos tin nos nos ta trahando huntu ku tienda di konsumidó ku ta traha por ehèmpel un app awor aki. Via di e app ya kaba pasobra nan ta anunsiá e preisnan den den korant ya kaba. Pero awor ki nos ta hasi un tiki mas fásil ku via di e app ya kaba si ta lechi bo ta buska bo ta sa ya kaba kua instansha, kua kua supermerkado, kua toko ta bende lechi of webo. Esei ta informashon. Pero e lei di prijs di wet, bo sa por traha un plafond si of no? Nos ta bezig kuné, pero esei tin un punto ferfelu kuné ora bo buta prijs máksimo. Loke nos tin ku hasi ta kambia for di prijs máksimo anto buta un margen riba e profit ku bo por gana. Ya, paso wak, si bo sali buta un prijs máksimo, por ehèmpel si mi bisa lechi mi no bon bon tin mag di bende lechi mas ku dos dòler. Si ami ta importadó di lechi, anto ya kaba e prijs di lechi a subi internashonalmente. E puntra eri komo importadó mi ta bisa, ah wèl no, mi ta keda sin importá lechi ori. Anto nos pueblo ta keda sin lechi den den kahanan paso. Paso si ami komo bendedó di lechi buta e preis pa tres dòler, e ori m'a kibra Pero ku. si bo por bisa 10% di ganashi, Juist, sa einan m'a nos tin kobre. hasi, nos tin ku kambia e lei di makutu básiko, no buta preis máksimo, pero buta un, por ehèmpel na Suriname nan a kambia kaba, nan a buta 20% máksimo di di profit, ganashi, ku bo por traha riba un produkto. Net, net profit, Juist, eh? juist, net profit. Einan nos tin ku kambi'é, ya bo ta aliviá e importadó Pero i mi pregunta, bendedónan mi di pregunta produkto. konkreto ta, bosan ta bezig ku pasobra si bisa mi ku tin ku kambi'é, e ta kambia ainda. Ainda machi no ta haya e e e prijs Korekto, barato. sí. Nos ta bezig kuné, ta diferente proyekto ku nos ta bezig kuné, ta nèt un par di luna nos tin, mi mi tin sinta ta ta trayektonan ku ta dura, Oké, no? mi ta Ke men komprendé. nos ta bezig ta kambia tur esakinan. Transporte públiko, kon leu lo sa? Tambe ta Transpor baha prijs. Sí, nos a ya kaba haña e finansiamentu di dje, esei ainda bai ta riba ruta pa nos kuminsá bin ku e promé bùsnan. Pa òktober di e aña aki, òktober, novèmber, in ieder geval promé ku fin dje aña aki ainda bai nos tin e planning pa e promé bùsnan por kuminsá kore rònt aki na Boneiru. Bùsnan di openbaar vervoer, transporte públiko, por kore aki na Boneiru promé ku aña aki kaba. Ki boso ta hasi ku e preis di transpòrt? Boso a tin kombersashon ku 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 laat mi yama nan Don Andres e otronan ku ta ku ta transportá karga? Un otro solucion pa loke ta transport, pasobra awor aki nos ta pagando hopi, e e import kostennan ta hopi halto base di dos motibu. Uno, nos no tin lianan directo masha facil, mester bai via di Kòrsou. Ya, ora bo bai via di Kòrsou, e e boto grandi ta bai via di Kòrsou, e ta parkeer e E productonan e productonan einan, ya caba bo bo paga e ora e transportkosten di aki pa Boneiru pa bai pikie na Kòrsou, anto riba dje ora bo chens bo ta paga opstalkosten. Pa kada dia ki container sinta na warda si nos no yega buske mas lié. E di dos punto ta ku no tin kran akinan nochi. Ke men nos tin ku kuminsá invertí ku tambe ta un proyekto ku nos tin via di Europese Unie pa nos haña subsidi pa invertí den nos logistika haven pa nos amplia nos haven anto buta un kran. Dikon un kran ta asina nesesario? Pasobra awor aki nos no por stapel op container. E container tin ku bini riba chasis. E ora ta minimalisá e kantidat di produktonan ku bo por bini kuné, anto esei ta buta ku e preis ta bira un tiki mas haltu. Si nos invertí den un haven logístiko ku tin un kran, nos por laga botonan grandi bin para aki nan mes na Boneiru, kita tur e middle management kostennan ku tin ku bai via di Kòrsou i otro kompanianan ku tin ku buska containernan na Kòrsou, buta nan aki na Boneiru mes, laga nos kran mes bin ku piki tur e containernan ku tin opgestapeld einan. Oké. Pero bo san den bo san programa bo san prome frase di bo san koalisie akort ta para un Boneiru hustu. 30% mester sobra den ka, mi ta laga e rato pasobra tin faktornan ku bo san por influensia. Fondo di energia, koriente a subi ku 30%, awa a subi ku 30 pasobra e vastrecht ta kita supsidio. Anke bo a tende ku tin zonidonan ku nan ke reintrodusie na Hulanda. Si. Ok, lokual mi ke menta bo tin un grupo chikitu of grupo chikitu bo tin un grupo vulnerabel como den onderstand pensionadonan cu ta cobra pensioen e bes so Sí. anto hendenan cu ta gana minimum loon so y Correcto. tambe esunnan cu ta mas abao riba e trapi di salario Sí. bisa cu ta gana te 3000 dollar bosan tin fondo reserva cu por yuda nan? Wak, awor aki nos tin fondonan den armoedebestrijding, tin diferente fondonan den energie toeslag. Keme nos tin fondonan disponibel pa yuda, pero no ta bastante. Anto nos tin ku hasi uso di, por ehèmpel, diferente fondonan ku Hulanda ta pone disponibel, hasi aplikashon riba nan. Awor aki ya kaba nos ta ripará den e regeerakkoord ku e gabinete nobo di Hulanda pone 30 miyon dòler disponibel strukturalmente pa aña pa e diferente tres islanan. Nos tin un mesora hasi uso di dje, hasi aplikashon, bis'é Nos ke usa e fondonan paso gasto di bida ta hopi haltu aki na Boneiru. Ke men si nos no por solushona kualke problema awor aki mes den nos man, buska yudansa seg esunnan ku si por yuda nos hasi esaki. No, mi ta eens ku bo. Bo san tin, ayera nos ta ta na e despedida di Unkobon. Un di e kosta di bon kompra ku a bira eksitoso tabata un traha huntu entre gobièrnu, Tienda pa Konsumidó, Unkobon, i Asosiashon di Supermerkadonan. Pa laga nos bisa, si doló bin, nos tur karg'é huntu. Pasobra awor aki ta esun chikí so ta karg'é. Pasobra bosan ta haña mas ta gana belasting, dus bosan ta sinti doló, e supermerkado ta subi e preis, dus e ta e ta kompens'é, pero e salario sin por subi zomaar pasobra e kòstonan ta bira. Bosan tin e e e kòmbersashon ei ku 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 e nan? No kontest'é nos tende un oyente. Oyente bo ta liña. Un saludo nochi wak. Ku hopi ku hopi urgensia e Tony aki. E promé kos ku e mester a hasi, never mind tur bara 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 den den bestuurscollege, duna keho di valsheid in geschriften. Esei ta masha importante. Duna keho, hala un kantu, laga e investigashon sigui. Ja. Anto, anto di dos punto ku mi ke bin kuné ta ku un dado momento wak, mi ta bisa USA a haña mi sa kuantu tanker di petroli fo'i Venezuela ultimamente, ta kon ta posibel ku e prijs di petroli kiko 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 komestibelnan ta bai subi? Gab, Gabi a spliké ayer, Gabi a spliké. E Ah, no, gastu no, di no. guera nos tin ku pag'é. Oh, ke bai petroli na e tur ta wòrdu usá pa guera. Korekto. No pa, Korekto. no pa otro kos. E gastu di e avion ku ta bai bombardiá Iran ei, e gastu ku Merka ta hasi, e ta kobra nos ku ta kumpra su produktonan. Ta teribel si. Asina e bida ta bai. Mi ta komprendé ku el a sorprendé, pero ta asina e ta bai. Pero, ok, esei ta un konseho na bo pa loke ta trata valsheid en geschil. Bo sa, nos ta, nos ta, nos tin un dies minuut. Bo sa tambe ta sinti den pueblo ku e, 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 e peso ku ta bin aki ta serio? Nos pueblo ta bay bira pober si e koki sigui asina aki. Y no tin perspectiva ke ta bay para mañan. So Trump a cuminsa cu un koki esaki e ta caba cu e. Mi ta sintié, mi ta sintié caminda di biba, ami den tera cora mi biba, dus ami mi ta sintié, mi ta sintié, mi ta papia cu tur e habitantenan e banda mi ta sintié, mi ta ful'é tambe ora mi bay den supermercado mi ta wak con prijs a hisa, mi ta mi ta ful'é ora mi bay mi yena gasolin den mi auto trobe wak con e prijsnan, anto. Mi por imaginá mi kon pisá esaki lo ta manera nochi bisa personanan riba e e e Nivel mas e nivelnan Ingreso mas mas abou. mas abou. Dus e mi ta sintié, mi ta feel. Nos tin ku hasi algu kuné mesora. Pero e idea di yama e grupo di importadónan paso ban karg'é huntu so pa nos pasa bo bo tin e inisiativa ei pa Esei pensa. esei ta un masha bon idea. Mi no a mi no a hasié ainda. Pero bo por pens'é. Sí, mi por pens'é te asta awo ku bo bisa e nochi ta algu ku nos tin ku kuminsá kuné mesora. Oke. Oyente bo ta liña. Deputado Wever's, bon tardi. Anto kiko ta pasa bo ta riba e bon kaminda? Abo no a firma e karta ei Korekto. ku ku nan ta papia di ku bo ta papia di dje. Anto e kaminda ku bo tin ku kana ta lei. Pasobra nos ta biba bou di lei. Anto e tipo di kosnan aki nan ta kosnan ku ta pasa masha hopi aki na Antia, ku tin sierto hendenan ku ta hasiendo maldat, ku brua tur kos aki nan a ta brua, lebo mai ku nan ta brua e gobièrnu pero brua e pueblo ku ta ferwagt bo bon gobernashon. Mira kon ba sinta papia ku CFT ku ta mita dos siman pasai o ta tres siman. E CFT ta manda bisa pa pone nan riba papel pa mi mira kiko bo ta bay hasi ku esen. Ata boso nan a bai, boso nan a sinta, boso nan a yega na un akuerdo. Anto mi un kaminda ku mi ke pa bo kana, kana e kaminda di lei. Danki. Masha danki. Ok. Masha ta ta konseho pa bo. Sí, sí. Ok. Awor aki bo ta bo ta bai bo ta bai trabou? So no work no pay, sindicato no bisa no work no pay. Wak, no, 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 wak. Kosnan urgente sowieso mi ta keda, mi ta keda handle af. Paso manera mi a stipulá, mi no ta, mi no a entregá retiro, mi a pone mi funshon na disposishon di Konseho Insular. Pues te na momento ku Konseho Insular tuma un desishon konkreto, mi ta sigui ehekutá e trabou ku mi tin ehekutá. Mi ta sigui sòru di mes, mi no ta bai hasi afspraak nobo òf hasi afspraak riba término largu n'e momento aki tu a tuma desishon ku persona ku mi no por garantisa ku ami ta e persona ku por sòru pa e desishon wòrdu ehekutá. Pero si ta algu ku ta na benefisio di pueblo mi ta sigui bai kuné pues p'esei mes mi a sòru pa e begrotingswijziging wòrdu akordá promé ku tuma kualke desishon. Ku e begrotingswijziging a wòrdu akordá, ku nos maneho finansiero ta stabil i op orde, ya asta si Konseho Insular disidí ku ami tin ku bai, kualke persona ku bin na na mi stul awor aki e tin un kos stabil, e tin un kos na òrdu pa e sigui bai dilanti pasobra esei ta na benefisio di pueblo boneriano. Mi no ta bisa no ami ta ami ta bai kima mi ta kima dam anto boso a zuka uit, ma sòru pa e ora nos maneho finansiero ta op orde, ku nos relashon ku CFT ta bon, ku nos tin un begrotingswijziging ku ta akordá. Anto ku tur kos a bai Konseho Insular mesora tambe. Ok. Oyente bo ta liña. Ya, bon tardi Rocho, bon tardi Deputado Anthony Wever. Aki ta papia Alfred. Mi kier haci un pregunta no. Mirando cu den weekend ta hopi dificil pa un hende biaha pa Corsou si e mester hayele den un emergencia. Kico ta e contactonan cu tin pa por tin mas vuelo entre Boneiru y Aruba, Corsou den fin di siman? Pasobra esey ta un problema pa nos I kon ta ki asuntu di komunikashon ku ferry? Danki. Bon, pa loke ta avionnan, di mes esei ta negoshinan privá. Dus no ta no ta masha kos ku ku gobièrnu por hasi pa influenshá esei. Nos por bisa, nos por hasi un verzoek por ehèmpel pa mas avionnan kuminsá bula, pero esei tambe ta e kompania mes tin ku disidí si ta na nan benefisio pa nan hasi esei òf nò, konforme di nan mes un business case. Nos por pensa por ehempel pa nos por subsidia ticketnan pa bai, pero ya si nan esey wordo contradicti door di e e avion mes y ora e subi prijs, ora ta sen perdi esey tanto. Sen di pueblo es lo wordo usa pa subsidia un compania priva ke men mester ta hopi cautuloso como ta haci esey. Pa loke ta e otro pregunta cu lo ta e ferry por a bini cu un proyecto hopi bon pa un ferry pasobra mi a comprende cu tin un ferry den Aruba cu Bonaire cu Corsou caba. Nos komo Boneiru no a wòrdu aserká esei, pero dus nos no a forma parti di esei, pero den mesun rosea nos ta bezig ku un otro kompania lokal ku a bini ku un hopi bon proposishon den besi pa bini ku un fèri lokal pa bini di Boneiru bai Kòrsou. Pues nos ta bezig ta eksplorá e posibilidatnan pa e kompania lokal aki haña e pèrmitnan nesesario. Sí, un di e drèmpelnan ku a bini dilanti ta kon nos ta bai hasi ku kòntròl. Pasobra por ehèmpel Kòrsou ta bai over di nan mesun landsgrenscontrole. Akinan gobièrnu di Boneiru no ta disidí e landsgrens, esei ta den man di Marechaussee ku ta den man di Hulanda. P'esei nan lo mester kuminsá sòru pa por ehèmpel bo tin un scanner pa ora e boto yega ku personanan di pafó. Pero tambe nos por disidí di gobièrnu tende ki nos ke pa esaki sosodé, nos komo BCT tuma besluit pa e fèri kuminsá kore. Esei ta besluit di BC, bosan komo Hulanda, bosan zoek uit kon bosan te hasi bosan kontrol pa sòru pa tur kos bai na Sheng, sheng, òrdu. ok, ok. Oyente bo ta liña. Sorry, bon tardi. Bon tardi, deputado. Bon tardi. Tende, mi nomber deputado. Tende, mi ta kontent di tende ku konvoinan ta bin kore den fin di aña aki, pasobra e kamindanan lo ta bon drechá e ora ei, si no ta water na zee brengen, ku komo den tur parti ta transporte. Danki. E ke bay combinacion. Ta tin un pregunta? No. E convoy ta nechi, e camindanan, si nan no drecha ta hiba awa laman. Si, wak, loke ta drechamentu di caminda esey ta den portafoye di otro diputado. Esey ta uitvoering, bo tin un puntra e diputado cu ta bay over di RNO dicon cualke caya no wordo dicra. Tabata mi responsabilidad como diputado pa sòru tin sèn, esey nos a haci. A sòru tin sèn pa ehekutá drechamentu di kaya, tin poko sèn pa drechamentu di kaya ku ainda bai ta mará na e begrotingswijziging. P'esei ta importante pa e begrotingswijziging wòrdu akordá i pasa pa bo por aktivá e fondonan ei pa e sèn bini na na bini lòs pa e por wòrdu usá pa drecha diferente kayanan. E awenochi tin, bo ta bay splica nan di tin un di temanan evaluacion di tourist tax, ta bo esey bo ta bay splica awenochi? Esey tin awenochi riba agenda, si, corecto. E tourist tax bo ta splica ta fe di el a cuminsa te awor aki? Si, wak. Fe, pasobra el a cuminsa na juli 22. Si, juist. Anto eigenlijk, conforme di e verordening articulo 13 ta stipula cu mester bini un raport, un raportage completo pa cada aña cu e visitor entry tax t'ey. Esey no a sosode fo'i binti 23. Ke mi a puntra den direktorado kuantu tempu lo dura, pasobra e Irene tin un hal in, kuantu tempu lo dura pa nan bini ku dos rapòrt, pasobra mi ke un rapòrt grandi, transparente ku ta splika tur kos, fondonan, kon e fondo a wòrdu usá, unda el a bai. Anto nos a set up, nos ta bai set up dos diferente workgroep, werkgroep, unu ku ta bai over di e análisis di e sifranan, ku ta hasi un análisis kompleto kuantu sèn a bini na entrada via di cruise, via di airport, Cuanto cen a drenta, anto e otro werkgroep cu mester dje input dje esun prome ta pai kuminsá traha ku e diferente stakeholdersnan pa wak kiko ta nan opinion kon esei a wòrdu usá, si en bèrdat el a wòrdu usá pa benefisiá nos toeristisch product konforme di e Blue Destination Nota a base di kual e verordening ta basá A riba wòrdu dje. kel a wòrdu introdusí. Yes. E ta bini for di juli 2022, amo a kalkulá 52 miyon i mei. Por Si si sali fe 15 Sí, miyon nos ta ongeveer 15 miyon pa aña, ke men bo ta bo ta ongeveer aserka. Pero mi no ta bai drenta rato. No, no. Pero mi no ta bai, no, loke mi a splika, mi no ta bai drenta rato wor ken ta duna un kontesta riba man. Inkompleto. Inkompleto. Mi Ke men awe no ta no ta bai duna uitleg. No, awe mi ta splika na Konseho Insular i puntra nan tambe, pasobra mi a puntra den direktorado kuantu tempu mester pa nan por bini ku e rapòrtnan pa nos hasi un análisis kompleto. Nan a bisa ami promé ku fin di mei tur dos rapòrt di aña binti 24 i aña binti 25 lo ta kla. Ke men lo mi drenta Konseho Insular i puntra nan pa un término di te na fin di mei in ieder geval pa mi por entregá e dos rapòrtnan kompleto pa pueblo tambe por mira un análisis kompleto di tur e sifranan. Oke, binti dos binti tres si ta kla kaba? M'a komprondé, mi esei tambe mester wòrdu di di chèk ainda, m'a komprondé ku e laatste rapòrt a wòrdu entregá tabata di, mi no sa si ta di aña binti 23 anto entregá na 24 òf e laatste rapòrt a wòrdu entregá na binti 23. A komprendé. Si no, mester bini un rapòrt kompleto di aña binti 23, 24 i Anto e 25. mitar di 22? Esei si a wòrdu entregá souiso ainda. E ta públikamente un kaminda bo paña? Segun mi e ta públikamente. Mi no sa si nan a publik'é, pero m'a komprondé ku e laatste rapòrt a wòrdu entregá òf di e aña binti 23 òf na binti 23 i ora ta bai over di aña binti 22. Dus mi tin ku zoek esei uit ainda, pero esei tambe mi ta pidi Konseho Insular i ora pa nan mi e término te na promé promé ku mei kaba pa mi por entregá Tur e rapòrtnan nesesario. En ieder geval binti 24, binti 25 i si binti 23 no wòrdu entregá esaki tambe lo bini huntu den e den e diferente rapòrtnan ku nos ta entregá. Ya Konseho Insular i tambe e pueblo tin un bista kompleto kiko a pasa ku nos Visitor Entry Tax, kuantu sèn nos a haña na Visitor Entry Na unda Tax, us'é. anto na unda a us'é. Loke ta keda mi ta deseá bo forsa, Danki. sabiduria I bosan komo M 21 tambe forsa i sabiduria pa e delastu trayekto te ku binti 27 ku ora pueblo papia ku bosan lo por tin e sosten di e di den elekshon nobo ku pueblo ke mira bosan bek i ta pueblo duna bosan huisio di. Ta pueblo ta disidí nochi, sigur ku si. Masha masha danki nochi un bia mas pa e oportunidat anto Ta pa ta franco e situacion aki no ta esun mas desea, e mas mas miho, pero pa ta honesto tambe e ta bon cu e tipo di conan aki ta sosode pasobra akinan bo ta bo ta ripara con integro un persona ta o con no integro un un estructura lo por ta. Anto e mensahe ta clarito, ora cu nos ta ripara cu algo no ta bon, Bo tin ku papia. Bo tin ku bisa, bo tin ku hisa man, anto para firme riba bo étika komo persona o komo profeshonal. I esaki ta loke diputado Wever a hasi awe meinta. Un danki ku boso a bini i boso a trata habrí den boso kombersashon. Shownan, te mañan. Masha masha Dios danki. su poder. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.